Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang saya hormati lagi saya sayangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Hari demi hari kita masing-masing semakin mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Usaha ini sangat mulia dan terpuji, sebab hari demi hari kita juga sebenarnya sedang menuju masuk kubur. Apa bekal yang kita akan bawa? Itu yang perlu dipertanyakan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata ketika ditanya, Ayyul mu'minina aqyas, orang beriman manakah yang paling bijak, yang panjang akal? Nabi yang bertanya pada para sahabat. Sahabat tak boleh jawab. Secara sopan, sahabat hanya menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasul saja yang lebih tahu. Kami tak tahu, nak jawab, wahai Rasul. Lalu Nabi jelaskan, ada dua tanda-tanda orang beriman yang bijak. Aktsaruhum zikran lil maut, mana-mana orang beriman yang banyak ingat mati, ingat kubur. Wa aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut, dan orang beriman yang paling banyak buat persiapan bekal untuk dibawa sesudah mati. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Malam ini Ustaz diminta oleh Nur Azman bercakap tentang Maulid Rasul sempena bulan Rabiul Awal. Itu pun dah berlalu. Bagi kita tak jadi masalah. Bukan tarikhnya itu yang kita patut peringati. Yang kita patut peringati itu diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini dibaca oleh imam tadi pada rakaat pertama dan kedua menambah lagi inspirasi Ustaz untuk menjelaskan perkara ini. Di antara ayat yang dibacakan tadi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Dzalika dinul qayyimah, Surat Al-Bayyinah. Itulah dia agama yang betul. Apa dia agama yang betul itu? Nanti insya-Allah pada penghujung kita akan buat kesimpulan. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, istilah yang paling tepat sebenarnya bukan Maulidur Rasul. Istilah yang paling tepat Zikrur Rasul.
bukan memperingati hari kelahiran Nabi, bukan. Zikrul Rasul, zikrun Nabi, ingat Nabi. Rupanya kita ni disuruh ingat pada Nabi setiap hari, bukan hanya pada bulan-bulan tertentu dalam setahun, bukan pada hari-hari tertentu 12 Rabiul Awal, kan. Memperingati hari keputeraan Rasul yang mula-mula buat adalah Syiah, bukan Ahlus Sunnah. Pada abad ketiga di Mesir oleh Syiah Fatimiyah. Syiah yang mula-mula buat Maulidur Rasul. Itu sebabnya bila kita lihat pandangan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar, bukan hari Rasul lahir itu yang kita ingat. Oh, kita bergembira ria pada bulan Rabiul Awal. Bukankah pada bulan yang sama baginda meninggal? Mengapa tak sedih? Bukan hari lahirnya, bukan. Zikrul Rasul. Tolong ikuti zikrun Nabi. Zikrun Nabi. Ingat Nabi senantiasa. Betul tak kita apabila nak masuk tandas, kita dahulukan kaki kiri dan baca doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is? Betul tak? Mengapa kita baca itu? Bukankah itu bermakna kita ingat Nabi? Nak masuk masjid kaki kanan, nak keluar masjid kaki kiri, ada doanya, ininya. Nak minum, nak makan, baca bismillah, pastikan dengan tangan kanan. Bukankah itu bermakna kita ingat sunnah Rasul? Itu yang paling mustahab. Oleh sebab itu, bila kita sempena bulan Rabiul Awal, kelahiran baginda, kita bercakap tentang sejarah Rasulullah, sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam, perjuangan Rasul. Hadirin dan hadirat, keislaman seseorang tidak cukup sekedar mengakui Allah sebagai Tuhan yang berhak disembah. Sebab rukun Islam pertama bukan satu kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, tapi satu atau dua rukun Islam yang pertama, iaitu mengucap satu ke atau dua kalimah syahadat. Dua. Kalau asyhadu an la ilaha illallah, orang kafir pun percaya, Yahudi, Nasrani percaya Allah. Cuma mereka enggan ucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya mereka tetap kafir. Sebagaimana imam baca tadi, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Orang kafir itu ada kafir ahli kitab, ada kafir musyrikin. Kafir ahli kitab ini dua, iaitu orang kafir yang pernah dapat kitab dari langit. Yang dapat kitab Taurat namanya Yahudi, yang dapat kitab Injil namanya Nasrani. Karena keengganan mereka menerima Nabi Muhammad, betul tak mereka tetap dikatakan kafir walaupun mereka percaya Allah. Nah, dalam masa yang singkat ini, Ustaz tengok tadi Isyak jam 8.10 minit, maknanya tinggal 20 minit lagi. Boleh kita lanjutkan sampai ke 8.30, boleh? Alhamdulillah, terima kasih. Asyhadu an la ilaha illallah membawa makna kita mesti menyembah Allah yang Maha Esa, tak boleh yang lain. Okey, yang itu kita faham.
Yang kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dia ada rukun. Macam salat ada rukun 13. Satu saja rukun tak dipenuhi, boleh batal salatnya. Puasa ada 2 rukun. Niat pada waktu malamnya dan menahan dari segala yang membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari, rukun juga. Zakat ada rukun, haji ada rukun, umrah ada rukun. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. Ni malam ini dalam ceramah pendek ini kita kena tahu yang kalau 4 perkara ini tidak dipenuhi, tidak sempurna syahadat risalah. Syahadat pertama namanya syahadat akidah, asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat kedua namanya syahadat risalah, iaitu penyaksian kita akan Rasulullah. Apa dia rukun syahadat risalah? Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Paling kurang kuliah pendek malam ini kita ingat yang 4 ini. Tolong ikuti. Yang pertama, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu rukun. Jangan sampai tak percaya apa saja yang Nabi kata. Membenarkan. Atas sebab itulah Abu Bakar, sahabat yang paling dekat dengan Nabi, orang dewasa pertama yang memeluk Islam, yang mau bersedia mengiringi Nabi ketika hijrah walaupun diancam akan dibunuh, dan orang pertama yang percaya ketika baginda balik dari Isra' Mi'raj. Akhirnya Abu Bakar mendapat gelaran Abu Bakar As-Siddiq. Gelaran As-Siddiq ini gelaran yang paling tinggi setelah Nabi. Buktinya dalam Al-Quran ketika Allah menyebut tentang ciri-ciri orang yang mendapat siratal mustaqim, disebut siddiqin setelah nabiyin. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man yuti'illaha war rasul faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, mereka kelak di akhirat akan dihimpun bersama-sama dengan orang yang mendapat nikmat, iaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Betul tak siddiqin disebut setelah nabiyin? Yes, itu di antara bukti. Itu sebabnya Abu Bakar menjadi khalifah yang pertama dalam Islam setelah Nabi wafat. Sebabnya Abu Bakar dari 10 yang garanti masuk syurga, siapa dulu? Abu Bakar dulu, baru Umar, Osman, Ali, baru 6-nya yang lain. Garanti masuk syurga. Perlu tak
sikap Abu Bakar kita jadikan contoh dan teladan? Dari sudut apa? Membenarkan segala yang datang dari Nabi. Abu Bakar orang yang tak mau gunakan akal, melebihi dari nas. Begitu balik dari Isra Mi'raj, Nabi beritahu, tadi malam habis Isya aku berangkat Isra dan Mi'raj. Dari Mekah singgah ke Madinah, kemudian pergi ke Palestin. Sampai di Palestin naik pula langit pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lebih jauh lagi menemui Allah untuk menerima salat yang pada awalnya 50 waktu. Kemudian atas nasihat Nabi Musa, berat, wahai Muhammad, mintalah keringanan. Naik lagi, turun, naik, turun sebanyak 9 kali. Akhirnya 50 waktu dikurangi 5, 5, 5, akhirnya jadi 5. Perjalanan sejauh itu tu dilalui oleh baginda dengan kuasa Allah. Berangkat habis Isya, sebelum subuh dah balik ke Mekah. Menurut akal, menurut logik, menurut rasional, masuk akal tak? Perjalanan sejauh itu ditempuh hanya beberapa jam antara Isya dengan subuh. Tak masuk akal, betul tak? Sebabnya banyak orang-orang Mekah ketika itu yang sudah beriman murtad karena tak percaya cakap Nabi, pembohong. Tapi beza tak dengan Abu Bakar? Bagaimana sikap Abu Bakar? Menolak ke atau membenarkan? Membenarkan itulah dalam bahasa Arab namanya siddiq. Bapak-bapak dan ibu-ibu, ini syarat pertama rukun iman kepada wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Benarkan saja. Nah, bila ditanya mengapa Pak Ustaz kita tidak boleh ragu segala berita yang datang dari Nabi, jawabnya tolong ikuti ayat 3 dan 4 surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah yang Nabi cakap itu berdasarkan hawa nafsunya. Semua percakapan Nabi adalah wahyu. Wahyu. Wahyu datangnya dari mana? Dari Allah. Coba lihat ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Qul innama ana basharum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku manusia biasa seperti kamu. Aku bukan jin, aku bukan malaikat. Aku manusia biasa seperti kamu. Kamu makan, aku makan. Kamu minum, aku minum. Kamu kahwin, aku juga kahwin. Kamu punya anak cucu, aku juga punya anak cucu. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu ngantuk, aku juga ngantuk. Kamu mati, aku juga wafat. Betul tak? Nabi Muhammad manusia biasa. Yuha ilayya, hanya saja beza aku dengan kamu, kepadaku diturunkan wahyu. Tu dia beza. Kalau cakap manusia biasa walaupun bergelar kiai ke, habib ke, wali Allah ke, masih boleh kita pertikaikan tak? Boleh. Sebab yang maksum bagi kita tak pernah bohong, tak pernah silap, hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup itu sebagai isyarat.
Pertama sekali rukun, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, membenarkan apa saja yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rukun yang kedua, tolong ikuti, al-imtisalu, fima amara bihi. Maknanya dalam bahasa kita, kita kena buat apa yang Nabi suruh. Sekedar membenarkan apa yang Nabi cakap, sekedar membenarkan dalam minda, dalam akal, oh betul cakap Nabi. Sempurna tak bila hanya mengakui yang Nabi cakap benar tapi tak ikut? Sempurna tak? Enggak. Itu namanya orang munafik. Cakap lain, bikin lain. Ekoran dari membenarkan tanpa ragu yang Nabi cakap itu adalah benar, perlu tak kita ikuti dengan melaksanakannya? Betul tak? Ulang sekali lagi, al-imtisalu fima amara bihi, atau istilah lain, ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Kita hendaklah taat, patuh, ikut apa yang baginda suruh. Ta'atuhu, taatlah, patuhilah, buatlah sesuai dengan apa yang Nabi suruh. Rukun yang ketiga, wal ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Hendaklah kamu jauhi segala yang dilarang oleh Nabi. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, sempurna tak ketaatan bila apa yang Nabi suruh saja dibuat, tapi pada masa yang sama yang Nabi larang kita langgar? Sempurna tak? Tak. Dalam bahasa Arab disebut at-ta'atu naw'an, fi'lun wa tarkun. Pegang baik-baik prinsip ini. Ketaatan dalam Islam, at-ta'atu fil Islam, ketaatan dalam Islam naw'an, dua jenis. Taat ada berapa jenis? Dua. Fi'lun, buat, tarkun, tinggal. Itu sebabnya hadirin dan hadir, seseorang tu taat tak kalau disuruh haji, umrah, setelah dia mampu dia pun pergi haji dan umrah? Taat tak? Balik rasuah lagi, balik dedah aurat lagi. Memang yang disuruh buat, salat buat, tapi minum arak juga, puasa buat, zina buat juga. Sempurna tak ketaatan? Jadi ketaatan tu ada berapa jenis? Dua. Buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Bapa-bapa dan ibu-ibu, yang namanya taat terbatas buat apa yang Allah suruh ke? Salat, puasa, zakat, haji, tutup aurat. Termasuk taat tak bila kita jauhi apa yang Allah larang? Ustaz ulang, termasuk taat atau tidak bila kita jauhi apa yang Allah larang? Yes, taat juga. Betul tak? Begitu kita memahami.
Ketaatan tak akan sempurna kepada Rasul bila suruhannya saja buat, larangannya tidak dijauhi. Itu sebabnya Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, makcik itu jarang tidur malam, qiyamul lail kebanyakan malamnya. Setiap siang jarang makan karena puasa sunat setiap siang. Tapi sayangnya, wahai Rasulullah, dia punya mulut laser. Cakap orang sana, cakap orang sini, fitnah orang sana, ngumpat orang sini, gunjing. Macam mana nasib makcik itu?" "Ya Rasulullah," Nabi jawab ringkas saja, "Hiya finnar." Tempat makcik itu neraka. Bayangkan. Tak cukup rupanya buat suruhan Allah, buat suruhan Allah, in the same time larangan Allah tidak dijauhi. Atau sebaliknya, tidak isap dada, tidak bergaul bebas, tidak. In the same time, salat pun tidak, puasa pun tidak, tutup aurat pun tidak. Lagilah. Apalagi dua-dua. Apa dia dua-dua? Suruhan tak buat, larangan dilanggar. Ustaz bukan tuduh ya. Ustaz cakap ini tidak beri penjelasan. Sebab masih terdapat lagi banyak orang yang salah faham. Anak balik dari overseas, "Oh, anak saya baik sungguh, dia tak lagi terlibat dengan ini." Tak. Ingat, anak tersebut bukan anak yang baik. Andai kata salat pun tidak, puasa pun tidak, tutup aurat pun tidak, belum, bukan anak yang baik. Sebab yang namanya taat itu, dia mencakupi satu ke atau dua, buat suruhan, jauhi larangan. Ustaz tidak kata manusia tidak silap. Kita pun kadang-kadang tertidur, lupa salat. Kadang-kadang kita juga terlanggar beberapa larangan Allah. Betul tak? Sebab Nabi yang sebut, tolong ikuti, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in tawwabun. Tiap-tiap anak cucu Adam pernah buat salah, dan sebaik-baik orang bersalah orang yang tobat. Apa makna tobat? Tolong ikuti, taba yatubu taubatan, raja'a yarji'u ruju'an. Sama betul maknanya. Tobat itu maknanya rujuk. Hanya saja istilah rujuk ini, suami kembali ke pangkuan isteri dalam masa iddah, kan kembali. Betul tak? Tobat pula kembali ke pangkuan Allah. Selama ini tak salat, mula salat. Selama ini tak tutup aurat, mula tutup aurat. Betul tak? Itu maknanya kembali kepada Allah. Selama ini minum arak, berjudi, berzina, tinggal habis. Itu makna tobat. Sama betul. Tobat itu dengan makna rujuk, kembali ke pangkuan Allah, kembali kepada ajaran Allah. Nah, macam mana Pak Ustaz untuk kembali kepada Allah? Timbul rukun yang keempat. Allah na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan beribadat pada Allah kecuali apa yang baginda tetapkan. Hadirin dan hadirat, betul tak? Matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepada Allah. Beribadat dengan makna patuh taat pada Allah. Betul tak? Pertanyaan berikutnya, kita tahu tak macam mana beribadat taat kepada Allah? Jawabnya, tak tahu. Mengapa tak tahu Pak Ustaz? Allah tak beritahu directly. Betul tak? Ada kita terima wahyu? Tak. Tapi Allah yang maha adil,
telah pilih manusia tertentu setiap generasi. Rasul demi rasul diutus. Kepada orang pilihan Allah itu Allah turunkan wahyu untuk disampaikan pada umat masing-masing. Betul tak prinsip itu? Itu sebabnya Nabi, untuk kita Nabi Muhammad terima wahyu tak? Lalu Nabi Muhammad bimbing tak kita? Itu dia. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu ingat selalu, rukun iman 6, tapi bila mau diperkecil dia jadi 3. Yang paling penting dari 6 rukun iman ni ada 3 yang dipanggil dengan tonggak akidah. Tolong ikuti. Wahdaniyah, Ar-Risalah, Al-Ba'thu. Al-Ba'thu bukan bakso. Bakso ni nama. Sekali lagi, Al-Wahdaniyah, Ar-Risalah, Al-Ba'thu. Okey. Apa dia Pak Ustaz? Bukankah rukun iman itu ada 6? Betul, kita tak nafikan. Tapi bila mau dilihat mana paling penting, dia jadi 3. Al-Wahdaniyah, iaitu beriman hanya Allah saja yang berhak disembah. Itu Al-Wahdaniyah. Mau azan dulu? Silakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muhammadan al-wasilatu wal fadilah Mahmudan alladhi wa'ata. Hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, rukun iman yang 6 itu kalau diperkecil jadi berapa? 3. Ingat selalu yang 3 ini. Kalau kita ingat yang 3 ni, kita akan jadi orang yang bijak. Yakinlah. Walaupun kita tak mempunyai apa-apa title, bukan lulusan universiti, walau di mata Tuhan kita orang yang bijak. Orang lulusan beberapa universiti, hatta punya profesor dan PhD, tetap namanya jahil kalau tidak tahu perkara ini. Oh, kalau begitu penting sangat ke Pak Ustaz? Yes. Ustaz ingin ulang sedikit. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup sementara ke atau kekal abadi? Sementara ke kekal abadi? Kekal abadi itu yang betul. Hanya saja mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Betul tak? Bila berakhir? Alam roh, alam rahim dalam perut ibu, keluar dari rahim alam dunia, pindah lagi tak? Alam kubur, barzakh, pindah lagi tak? Alam akhirat. Bila berakhir? Barangkali kita akan katakan orang tu, pakcik, makcik, bijak sungguhlah. Sejak bekerja umur 25 dah buat tabungan untuk pencen. Akhirnya ada rumah, ada kereta, ada kebun. Bijaklah. Bagi ustaz, pakcik, makcik itu belum bijak lagi. Kalau tidak buat persiapan bekal untuk akhirat. Kalau ada kekurangan di masa pencen, tidak ada apa-apa, ada tak orang boleh bantu? Ada tak jabatan tertentu yang akan bantu orang yang susah? Siapa yang akan bantu nanti dalam kubur? Bekal kita, amal kita. Itu sebabnya kata Nabi, orang yang bijak itu ada 2. Banyak ingat mati, dan yang kedua, memperbanyak bekal untuk dibawa sesudah mati. Betul tak apa yang kata Nabi? Itu dia hakikat yang sebenarnya. Berbalik kepada bila rukun iman yang 6 diperkecil, dia jadi 3, yang dipanggil dengan tonggak akidah. Kalau 6 itu rukun iman, yang 3 ini, tolong ulang, tonggak akidah. Ulang sekali lagi, al-wahdaniyah, ar-risalah, al-ba'thu. Al-wahdaniyah maknanya kita beribadat hanya kepada Allah sahaja, tidak yang lain. Bila kita beribadat kepada selain Allah, boleh dikatakan syirik tak? Itu dia orang kafir. Hadirin dan hadirat, jangan sampai lupa ayat 56 Az-Zariyat menyebut tentang tujuan kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan
agar mereka beribadat kepadaku. Padaku, pada siapa? Pada Allah. Ini dia al-wahdaniyah. Timbul pertanyaan, macam mana ya beribadat pada Allah? Itu tadi yang kita katakan. Kita tak tahu kerana Allah tak beritahu. Di sini perlunya ar-risalah, kerasulan. Rasullah yang diturunkan oleh Allah wahyu, menyuruh supaya Rasul bimbing umatnya masing-masing. Umat Musa yang bimbing. Datang era Isa yang bimbing umat zaman itu. Datang kemudian Rasul terakhir bernama Muhammad. Betul tak untuk umat akhir zaman mesti mendapat bimbingan Muhammad? Betul tak bimbingan Nabi Muhammad itu benar belaka? Betul tak? Minta maaf Ustaz terpaksa minta dijawab supaya confident. Adakah bimbingan mana-mana manusia yang mengatasi bimbingan Nabi Muhammad? Ada tak? Tak. Nabi Muhammad dapat panduan daripada Allah. Andai kata Nabi Muhammad terkeliru memberi bimbingan, betul tak akan datang on the spot malaikat membetulkannya? Tapi kalau manusia biasa, mana ada malaikat? Dia tak terima wahyu. Kebarangkalian tersalah orang-orang tertentu dari kalangan umat, ada mungkin tak? Tapi Nabi Muhammad tak mungkin. Di sini tonggak akidah yang kedua, ar-risalah. Itu sebabnya bila kita beribadat, kita perlu tak ikut cara Rasul? Perlu tak? Tolong ikuti sabda Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Memang kita tak tengok, tapi ada tak hadis tentang mengangkat tangan, di mana letak tangan, apa patut dibaca ketika qiyam, apa patut dibaca ketika rukuk, apa patut dibaca ketika duduk antara dua sujud? Ada tak? Bila kita tahu itu, seolah-olah macam kita tengok Rasulullah sendiri yang salat. Nah, timbul pertanyaan. Yang ketiga, apa dia Pak Ustaz? Al-ba'thu. Al-ba'thu maknanya kebangkitan. Bila kebangkitan terjadi? Tolong jawab. Bila kebangkitan manusia terjadi? Pada hari kiamat. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, tolong berhentilah daripada kepercayaan pada hari ketiga, hari ketujuh, hari 40, roh orang yang sudah mati datang ke rumah. Semuanya itu bercanggah dengan ayat Quran. Ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Apabila manusia sudah mati, hanya pada hari kiamat saja mereka baru dibangkitkan. Maknanya, ada tak kebangkitan sebelum kiamat? Ada tak? Tak ada. Itu sebenarnya ambil pandangan Hindu, iaitu fahaman reincarnation, iaitu roh balik. Itu bukan ajaran Islam. Ajaran Islam sebagaimana yang Allah sebut, bila manusia sudah mati, hanya pada hari kiamat saja mereka akan dibangkitkan. Itu sebabnya percaya adanya hari berbangkit, percaya pada hari kiamat, termasuk tak salah satu rukun iman. Nah, timbul pertanyaan. Pak Ustaz, apa kaitannya kepercayaan kita adanya hari berbangkit dan amal kita akan dihisap? Kita akan berada di dalam mahkamah ilahi. Apa kaitannya dengan al-wahdaniyah dan ar-risalah? Jawabnya,
yang paling menentukan nasib setiap kita nanti pada hari kiamat. Sampai di mana murninya al-wahdaniyah tadi. Yang kedua, ar-risalah. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz dua itu paling menentukan, iaitu Allah, ar-risalah dan Rasulullah, mengapa pada hari itu iman pada Allah, iman pada Rasul paling menentukan? Jawabannya semua kita tahu. Yang bertindak sebagai hakim pada mahkamah ilahi siapa? Siapa? Tolong ikuti. Alaisallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Hakim. Siapa yang Allah akan panggil untuk jadi saksi untuk akidah dan amalan umat masing-masing? Siapa? Rasul masing-masing. Allah ketika memeriksa amalan umat Musa dipanggil sebagai saksi. Umat Isa dipanggil sebagai saksi. Dan umat akhir zaman, siapa yang akan dipanggil sebagai saksi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri sebut dalam ayat 143 Al-Baqarah, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Demikianlah kami jadikan bagimu agama pertengahan. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertengahan. Tidak keras, tidak longgar. Supaya kamu menjadi saksi bagi umat-umat yang lain, dan supaya kamu, hai Muhammad, jadi saksi untuk mereka. Jadi bila amalan Nur Azman umpamanya diperiksa oleh Allah, betul tak Allah tahu segala-galanya? Tapi untuk lebih adil, Nabi Muhammad dipanggil. Wahai Muhammad, Azman ini dia punya ibadatnya begini-begini. Memang macam itu ke yang kau ajar? Naam ya Rabb, memang macam itu. Betul tak Azman akan selamat? Betul tak? Itu gunanya saksi. Allah refer pada saksi. Memang macam itu ke yang engkau ajar? Kalau sampai Rasulullah menafikan, no, la. Ada besar kemungkinan tak amal Azman akan ditolak? Kita tidak bercakap sebagai contoh saja. Bukanlah itu yang terjadi. Tidak buat contoh saja. Nampak tak betapa perlunya kita beribadat ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam? Yes, semampu yang kita boleh. Itu sebabnya bila Ustaz bawa ketika mendengar tadi azan dilaungkan, sebenarnya dalam azan itu ada makna yang serupa. Hadirin hadirat sekalian, setiap hari 5 kali kita dengar suara azan. Suara Pak Harun ke yang merdu, suara Pak Amir ke yang mendayu-dayu, sampai rumah Ustaz ujung sana dengar suara mereka ni. Ada apa pada azan Pak Ustaz? Ada tak ungkapan hayya 'alas salah? Ada tak? Hayya 'alas salah ada tak? Okey. Setelah hayya 'alas salah, mari jom kita salat. Setelah itu hayya 'alal falah. Apa makna falah? Mari kita menuju kejayaan.
hayya 'alas salah, diulang sampai 2 kali. Mari, jom kita salat. Setelah itu diikuti dengan hayya 'alal falah, mari kita menuju kejayaan. Kata para ulama, kita tak akan berjaya di akhirat nanti kalau tak salat. Jangan terkejut kalau ustaz baca satu hadis, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Al-farqu bainal kafir wal muslim as-salah. Pembeza antara muslim dengan non-muslim, salat. Tak cukup ke menunjukkan? Betul tak salat berbeza tak dengan ibadat-ibadat lain? Ibadat lain semuanya datang kepada Nabi untuk diajar pada umat melalui malaikat Jibril yang menyampaikan. Tetapi salat betul tak lain dari yang lain? Nabi perlu jemput sendiri. Menunjukkan perkara itu penting tak? Sangat penting. Sebabnya kata Nabi, tolong ikuti, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Salat itu tiang agama. Siapa mendirikan salat berarti dia mendirikan agamanya. Siapa yang meninggalkan salat berarti dia merobohkan agamanya. Okey, dengan salat kita berjaya. Tapi tak sampai di situ falsafah azan. Salat yang boleh membawa kejayaan mesti memenuhi 3 syarat. Berapa syarat? Ketiga-tiga syarat itu tersirat di dalam 3 ungkapan sebelum hayya 'alas salah. Betul tak? Bermula Allahu Akbar, Allahu Akbar, diikuti dengan asyhadu an la ilaha illallah, diikuti dengan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kata Imam Ibnul Qayyim ketika menyebut rahasia di balik ungkapan dalam azan itu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia memberi isyarat yang melakukan itu mesti orang Islam. Sesuai dengan maknanya, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Setuju tak kalau Ustaz katakan hanya orang Islam yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar? Sanggup sujud. Allah, Nabi sebut tempat yang paling dekat antara hamba dengan Allah adalah dalam sujud. Oleh sebab itu panjangkan sujudmu, perbanyakkan doa di dalamnya. Betul tak sujud itu bermakna kita mensetarafkan kaki kita dengan kepala? Bukankah itu bermakna kita tunduk setunduk-tunduknya di hadapan siapa? Allah. Kita tak sombong. Ustaz pernah beri ceramah depan FRU. Tak tahulah istilah itu ada tak sekarang. Tahun 90-an dulu, Ustaz masih ingat. Tuan-tuan kalau hormat, tuan-tuan punya jeneral angkat 1 tangan kan? Tapi bila salat 2 tangan. Apa isyarat 2 tangan ini? Ada satu anggota FRU kata itu lambang surrender, Ustaz. Ustaz jawab, betul, itulah makna surrender itu, itulah dia makna Islam. Islam maknanya menyerah bulat-bulat kepada kehendak Allah. Betul tak? Ini maknanya surrender. Kalau dah menyerah bulat-bulat dengan ketentuan Allah, betul tak? Akhirnya kita akan jadi orang yang taat pada Allah. Apa yang dia suruh, kita akan buat. Apa yang dia larang, kita akan jauhi. Kita tak akan pertikaikan. Kan itu lambang orang yang surrender. Okey. Oleh sebab itu, bila orang kafir ingin salat, tak akan diterima. Salatnya tak akan diterima.
Salat yang diterima mesti dilakukan oleh orang Islam. Alhamdulillah, syarat itu betul tak? Semua kita sudah ada. Semua kita muslimin muslimat. Tapi belum cukup. Bukan semua amal orang Islam salatnya membawa kejayaan. Dia mesti asyhadu an la ilaha illallah. Maknanya apa? Mesti ikhlas lillah. Sesuai dengan makna asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Boleh tak membawa makna ikhlas lillah? Itu sebabnya bila kita takbir, sengaja aku salat isyak 4 rakaat. Karena siapa? Allah Ta'ala. Tidak karena yang lain. Dah 2 dah. Belum tentu lagi diterima. Dia ada syarat yang ketiga. Pak Ustaz, dia Muslim, dia salat, masih lagi ada kemungkinan ditolak. Yes. Syarat yang ketiga, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maknanya salatmu yang kau lakukan sebagai Muslim, salat kau lakukan ikhlas lillahi ta'ala, tak akan membawa kejayaan salatmu bila salatmu tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ibadat tak boleh reka-reka sendiri. Bapak-bapak, sudah puluhan tahun kita dengar azan dilaungkan 5 kali sehari. Barangkali tidak semua yang dapat ambil kesimpulan dalam azan itu sendiri, pengajaran. Betul tak? Ustaz tidak menuduh. Ustaz yakin tidak banyak yang mengambil manfaat pengajaran daripada itu. Ini belum lagi kita bawa falsafah rukun Islam. Mengapa 2 kalimah syahadat tu rukun yang pertama paling atas, baru ada salat, puasa, zakat, haji. Ini maknanya keempat-empat ibadat tersebut, salat, puasa, zakat, haji, rukun kedua, ketiga, keempat, kelima, tak akan diterima oleh Allah kalau tidak memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Pertama, dengan mengucap 2 kalimah syahadat, betul tak orang itu dah masuk Islam? Syarat pertama. Yang kedua, dalam asyhadu an la ilaha illallah, salatmu mesti ikhlas lillahi ta'ala. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu, tawaf, sa'i, ukuf mesti ikut peraturan yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, walaupun ceramah kita petang ini pendek saja, tapi kalau kita ingat 4 perkara tadi, 4 rukun syahadat risalah, Ustaz ulang. Pertama, benarkan apa saja yang datang dari Nabi. Betul tak? Yang kedua, buat saja, patuhi saja apa yang Nabi suruh. Yang ketiga, tinggalkan saja apa yang Nabi larang. Dan yang keempat, kita hendaknya jangan beribadat pada Allah kecuali menurut apa yang telah Nabi bimbing. Atas sebab itu tadi, maka masuk tonggak akidah ada 3. Masih ingat? Pertama, wahdaniyah, sembah hanya Allah saja, jangan buat syirik. Yang kedua, ar-risalah, cara menyembah Allah mesti ikut cara Rasulullah. Untuk apa Ustaz kita menyembah Allah ikut cara Rasulullah? Sebagai persiapan untuk menghadap hari berbangkit. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk memenuhi keempat-empat rukun tadi. Minta maaf, kita cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan tasbih kafarat. Sebelum itu kita doa dulu. Boleh? Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada malam ini kami berusaha untuk mengenal lebih dekat tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupanya rukun asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4, iaitu membenarkan segala yang dikhabarkan oleh Nabi, membuat atau mentaati apa yang Nabi suruh, yang ketiga menjauhi apa yang Nabi larang. Dan kami hendaklah beribadat kepada Engkau ya Allah sesuai dengan apa yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada malam ini kami juga telah disebut bahawa tonggak akidah ada 3, iaitu menyembah kepada Engkau yang Maha Esa, tidak berbuat syirik. Yang kedua, kami mesti beribadat kepada Engkau ikut cara Rasul, tidak buat perkara-perkara yang ditambah-tambah. Dan kesemuanya itu mudah-mudahan menjadi bekal kami ketika dibangkitkan dari kubur kelak, sehingga kami layak memasuki syurga-Mu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.